Kes neist täpselt, see aga selgub pika teekonna lõpus. Ja see teekond algab nüüd. Teeme siis otsused. Meie saates ma sind ei näe, ei. Lauluga vahjuks välja ei vea. Ütlen ära, ütlen ei. Kas eesti keeles kaotkond laulda? Mina ütlen jah. Jee, muidugi jah. Eesti otsib superstaari. Uus hooaeg startib juba sel pühapäeval kell 19:30.